ingdeng hini Ronghang Nokhum Chingrum Amei mesen pen kepachunpon. Amri along ta hacha kekan ajai mek kedengdun. Ok kereng pathu aklam along Nihang Longri Karbi Lammet Amei atum ningkan hini pen esek ameipi kapadopon. Karbi Lo Charli Asong atum Sambilangso LP School along an kahumri dam. Kedamtang Arkoi niphai 13 pen 14 an nini apharman ingdeng hini Ronghang Nokhum Chingrum Amei Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu aklam along pamanponsi mesen pen pachunpon. Labangso amei along Ronghang Nokhum Chingrum Amei atum prekjam ahavar pen nangchetongdun. Labangso Ronghang Nokhum Chingrum Amei kedamtang 2012 aningkan Vosik achiklo niphai 24 arni Hamren arongsopi Rangsina Hall alongsi amahang pathekpon. Bangso along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Madhuram Lekthe, MAC Abhijit Kro, MAC Headsing Rongphar, WKA District BJP President Radip Ronghang atum chetongdunsi mei ardi pidun pen ingsamjin pen mei pachunpon. Dongkamukam pen Janta Binang kelo abirta, Malong News. Ningkan esek amei pidak dolo, ingdeng hini Ronghang Nokhum Chingrum Amei si pini Dongkamukam along. Laso along ningkan nanghang si banpeng along chetong lo. Neli kipudan kachongri abangke Ronghang Nokhum Chingrum Amei ke asong kali. Karbi atum phodo, Karbi atum ke Ejang, Bijang, Kunjang, Ejang, Kunjang. La Karbi atum phodo amei itum ning isipet pen itum klem nang. Karbi atum ke, ilitum ke kachevar kachiki athai ave. Ning isipet pen jongsi klemlo, jat asai angdeng tame ilitum chunvek. Ning isipet jongsi klemlo pulote Karbi kurpo jongsi ning isipet pen kechokche an nongsi chepekeng ponbom, chepekeng ponbom klem rap pulote ilitum ajin pui pen kemang Hemprek tame ilitum longvek. Lasi Hemprek det kali kachingthur asai angdeng tame ansose ilitum klem pon nangji lapen ke kumi ove atum aphan tame ureng asai pen chenglok. Akaprek kaprek asai angdeng tame ningkan akeng ningkan kacharjap. Laso avar sai tame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame ilitum jat. Ya, Karbi angbong si Karbi atum ta kejun rak angbong sensi nangli ke Teron, nangli ke Hangjang, nangli ke Ejang, nangli ke Tungjang, nangli ke Lijang, nangli ke Kronjang pu la chu si puchot pulote ilitum abangke lake chokchedetji. Lasi neli pini kachiningri abangke pini dak Ronghang Nokhum Amei ningkan esek along laso along ta neli kadokave arat atum kachiningri abangke ilitum Karbi kurpo abangke ning isipet nangji. Ilitum kechok kechokche an abang ilitum chepekeng ponbom nangji. Lasi lalo pulote ilitum ansose ilitum ladak Karbi Anglong arat aning kehang kemang akam an tame, sitin asai angdeng tame ilitum chunji pusi neli. Lapen sir la Ronghang pu keplang apot alom so ves tame. Ronghang atum ke kemancheng ke har pokang lok recho kemancheng ke. Pu pirthe keplang, longle keplang ta ilitum Karbi atum ke, Karbi atum ke, nangtum chini, emethang elam eki do, emethang epetang sompot do. Bang bang akhei asonsi, bang bang a tribe asonsi, itum tame emethang elam eki pen chenglok. Emethang ajutang jubat pen chenglok. Emethang adhorom ta do. Lapen emethang alun tomo ta do. Lasi bisar kidar ta ilitum do. Lasi Karbi atum ke khei kangthim. Laso khei kangthim, Karbi ke khei kangthim. Nepi alam ne chinghon chenam pathepi pen Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei atum ok kereng along ningkan hini pen esek ameipi kapadopon. Kedamtang Arkoi niphai 13 lapen 14 panini apharman si labangso amei pamanpon. Kechengsi arni Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei ameiphu pen song alama pangjarponsi jaimek pangchengpon. Jaimek along MLA Dorsing Ronghang, EM Ritesh Enghi pen chenglok atum ta chetongdun. Phuloni pen Probin Taro nangkepale abirta, Malong News. Kehai atum aphan athe nanglitum ahin pensi ilitum non, ilitum elam eki, ilitum alamet ansose kepangchu Neli aphan, rat aphan, lapen mer aphan, kiri, non ove kimi angbong ketok kelang, irbang ketok noi, musu ketok noi, nanglitum kelang kethek kiri dolo, lasi ilitum kelang kiki kepangcho along, nanglitum non ove kimi atum kedo-an ta dak meipi along vangsi ilitum cherap chitu nangpo, ilitum kelang kiki ansi pachan kiphan ilitum bor-i ponbom nangpo, lasi kadokave aphan ta choningrilo. Nelitum dak Nihang Longri Amei, Karbi Lammet Amei dak nini apharman si nelitum kachingvai kevang. Lasi nelitum amei atum ta mesen pen alanglitum kedo kethak atum nangklem pilo nangklem pilo, ning thelo mesen pen nelitum kachingvai chingsai chunpo. Pen isi alam nang media ahin pen kachini atum, dak nelitum tuwe kachingvai lake nelitum aban atum aphansi aputhot ningkan hini apharman nelitum aphansi ako arpu nangpeklo, lasi nelitum bor-ipo ilitum Karbi alam aki ansi keklem kedam lapen kepachan. Ameipi pini adun thuar nilo. Si pini adak kachetong hirbang lammet kachinghon kadokave bangphu bangpi aphanta neli choro parpiklo. Alangtum aru non kevangbom asai angdeng an sitame pachun pame kapo pusi ning thelo. Kadokave kacheto atum aphan sitam alanglitum ingsamjin pen alir alon pen non kedobom asai angdeng pusi ning thelo. Lapen dak aro ari Tirikam Amei aro do-an sitame, sub committee do-an sitame alangtum aphanta choro parpiklo. Alanglitum nangcherapdun ajoinesi laso pini ang an sitame sai angdeng an sitame chunbomlo. Lasi koputhot choro ingtung ilitum MAC mate EM sir nangkerap nangchetongdun ajoinesi laso kecho nangthek abang chethek. Hacha kekan lake Karbi atum nonpu ta kache-ot thip ajutang. Laso ajok nonpu ta hacha kekan pado ponbom. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Tinalum Kro arong along ta Amri KCS havar amei atum pen patirpi ponsi Arkoi 14 arni kechengsi apharman hacha kekan pado pon. Lasonsi labangso ajai mek along aluhi aman pen rong asarthe, basapo, pinpo, habe atum chetongdun. Lasonsi non aphrang kevangji alang pusitame bi ponbom alang lapen ansi kapathe ponthuji aphan bor-i ponthupo puta Amri KCS havar amei ameiphu Arlinson Ronghi ahin pen than pachini pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo abirta, Malong News. Ladak Tinalum Kro arong along nelitum Amri KCS Zone mate Amri havar amei pen nelitum penang ningkan 2023 aningkan Karbi Anglong angkangpi lapen angtan kedo Karbi arat kedo-an aphan bang KCS Taralangso pen kepathik pon Karbi anim arokom ateng pen hacha kekan. Lasi pini pen abangke nelitum dak Amri ahavar amei pen sitame nelitum ladak Tinalum Kro along, Kro arong alongsi nelitum labangso ahacha kekan abang, labangso ahacha kekan abangke labangke sokpam soksi, abinong et ke sokpam soksi, mate sok dovek nangji. Abinong etlo labangke. Sitame kopulang ma nelitum mate atiripi amei pen bang pinkhat tangdet apotsi pini pen abangke labangke kechenglo. Non sitame nelitum labangso jingtim abangke nelitum sikdang pi pame lapen sokpun sitame dak nelitum do thikpon. Lasi moneng moneng isi pen abangke abinong et asokpam soksi lapen horbong horthe lunsepo kedo-an aphan sitame nelitum chehang pen labangso nim rokom kemesen pen kapichun ponji aphansi kevangji apharman sitame nelitum mangponlo. Karbi Lo Charli Asong atum toklang amonvar mesen nangji pu pen Sambilangso LP School along an kahumri dam. Labangso acharli ahem kedo lake number 1 Duar Amla constituency arlo Borkok alongsi do. Labangso Sambilangso LP School acharli ahem ke kedamtang ningkan 2004 aningkan si ingpuponlo. Lapu-an kangpu ajir dingtangdet aphi ta ningkan hini sose pen thanbang ave. Laso ajok adung are arat kesung thektik chetong nang. Lasi labangso acharli ahem along prapjin pen thanbang sorkar atum toi nangji pusi Karbi Lo Charli Asong asongja atum pen kehang padopon. Kahumri dam ahut Karbi Lo Charli Asong asongja Ramsing Tokbi, Mongol Ingti pen chenglok atum ta chetongdun. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. To, aphrangsi nelihin pen Malong News 24x7 kelang arat do-an aphan sitame nelihin pen suri suri kardom pajir-iklo, kardom. Non neli kedo ke dak number 1 Duar Amla constituency arlo si do, Borkok cluster along. Nelitum pini nangkahumri nangkok athe abangke lahenlo. Dak Borkok along isi aphrang pen school kapathikpon dolo government pen, sitame pini arni abangke dak school abang do lapen facilities haihui sitame nanglelaplo. Lapen boys toilet mate kopipi ma dak kenangji ason an ke dolaplo, sitame thanbang abangke dak penang an aningkan pen avedet asonsi nangmanlo. Non abangke dak rong isi inut kacharli kedo abangphu lasi thanponbomlo. Lasi non ilitum dak arong arat atum aphan kosonsi dak non kesung kachechak nang ma lapen ningkan ko-an aphi pensi dak kethanbang kave ma lahai alam arsikjit pen. Kosonlong le mathan thedet jalo. Aphi lapen dem ne pangcheng chule. Ne 5 months bagolo bone thanbang ho. Tangte non namat nangli kopisi la Autonomous Council atum aphan nangli pini kachiningri do ma ante labangso school along? Oh, teacher nangpo jalo chiningri, rong along school do tangte asapso develop ta develop chetpo. Labangso school kimde kintangdetlo mati yo. Mai teacher ba nangpo jalo yo rong tangte. Te nangliphan abangke non abangke dak la aphrang school SMC atum pen tong la pini kethan anam hoi sitame nangpilo ma mate lapu kejoi jongjong nanglihin pen kacherappo? Oh, neke la di. Mayo pen pima ave lason la parents atum he. Lason tuition system ma hot pen mang 200, 300 lason pibom he. Ani ring miring ni do hem tangte, inut de kejoi lason thanponbomlo he. Dak ahokpet ke Biarong. Pen nelitum inut banghini chingvai le. School dokok amat osomar atum ta ini bekar man-etlo. Met a-teacher nangtoiji ma pu netum chonghongbom chonghongbom ta non anta a-teacher nangtoite. Thangbang amni nangtoite amatsi netum la korte aphansi netum isi chingvailo. Netum banghini bangthom jat he, rat kali he. Netum banghini bangthom chingvailo. A-school ke dokok a-master avedet. Lasi lapu kalilo korte. School ta saphapo, osomar ta thekpo. Te osomar atum inghan kelem itum chelangdun daklo. Asar nangtoite ajoine amatsi netum la korte aphan pathan pen ajoine non osomar atum ta inut banghini chelang me muchotlo, thek muchotlo. Si ahokpet ke netum aphan ladak laso school along asar nangtoipo. Si netum pen chiningrilo. Tangte nangli ke dak arong amekar amatlo. Ante labangso school komantusi kangpupon chenglo nangli ning do-ik ma lapa? So school kangpu cheng abang ne ning avedetlo ho. Tangte komat athanbang si dak kejutsi kethan kanglo laso school along ante? Dak ahokpet kethan abang ke hala Tokbi Sango, Longsing Tokbi, lasi thanlo, amat alangli ta keporhe komrem pen ajoine inut sar atum abang pulo pho therok atum ke master than un-e lapen hala inut step ne pini son en en mati di. Tokdunlo, pherdetlo, amat alangli ta sang nangkoklo. Sitame alangli si aphrang ke dak thanbanglo ke de. Oh, kalanglo. Si nanglihin pen labangso Sambilangso school, school ke dolo sitame thanbang ke avedetlo. Laso abang, labangso alamthe nangli kopisi chepaklang do-ingtunglo? Oh, nelitum ladak Borkok a-cluster angkang alongsi dolo, la Sambilangso LP School abang ke, lapen a-block abang ke Amri block. Nelitum ladak penang along pen tame apor pen tame ba arjulonglo, je ladak Sambilangso LP School along school kedo, amat thanbang avedet pu alam. Laso alam nelitum a-knowledge long pensi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nanghumri-iklo. Lasi non abang ke ladak school building do, lapen ladak boys toilet, girls toilet, lapen kitchen ahem ta dolo, lapen non chuning hejong la Jal Jeevan Mission, JJM scheme pusitame dak nangpi-etlo. Lasi non ladak abangke school along abangke osomar abangke do. Dak desk bench ave, school osomar atum aphan uniform ave. Sitame ladak government pen la facilities mukha abangke asapso sasa lahai abang nanglebom pusi arjulongponlo. Lasi jasemet pet dak 1 nong Duar Amla constituency MAC mate EM kehai sir Prabhat Chandra Taro, alangliphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri padikhrimlo. Ladak Rongphli osomar atumsi ladak kacharli avarsai abangke aphrang ke dolo, non abangke avedet lasonlo, thanbang ta avedetlo. Lasi lapen thu education EM akehai sir Richard Tokbi, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai sir Tuliram Ronghang, alanglitum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kachoningri alamthe ke lahenlo. Unti keprap pen ladak Sambe Langso LP School along abangke thanbang nangtoi serak nangpo. Nangtoi serak re pulo tangte mane nelitum labangso aputhak ke Karbi Lo Charli Asong pen nami chesong nangkokpo. Athema non la 2022 pen 2025 an labangso quality education pusitame laso awareness sitame ponbomlo. Lasi laso alamthe abangke akehai sir education EM. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.